Ram hili leida khalei ithum saikora hi, aja date 24 May 2020, zimiksho hi kakhum eina, okathuina ngachee ngachamlāk eina ngararda khalei aja mimao kazāt hiwui vang, ithum seihā kasā hi maningla, ithumwui pangshap maleimanei kaji hi arui Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 chitheimi kahai chi ina remind sālaga, ram hili khaleibing ranu, ayarli leida khaleibing saikora ranu, YouTube wui through eina arui ithum seihā kasā khuikā khavaiwui vang, ramnao kachiva Varivarāwui kathara shimli marākachipai sāi jilala, ram hiwui Jerusalem, Varivarāna sākhangasak kahaiya local church chili, Varivarāna thaoneomi kahaiya khangachāna narao ina Prohowui ming singda ithum seihā sāngarum khavai prayer point bing hi remind sāda leiya. Hi vaokashok eina ngasoda, ram hili leida khaleiya kala ayarli leida khaleiya ramnao kachiva, ithum aja zimikshova seihā sālāksa. Proholi khangakao maningla, ithumwui pangshap maleilākmakho, ithumwui sinā lupā lan, kathem, yang, pangshap, mihur eina ngatangkhuiki kaji pangshap maleilākmanei. Chiwui vang eina arui ina prayer point shini hi remind kasā eina ngasoda, ithum saikora, ichichāna khalei apam kachivali, katā khanaili ranu, ram hili ranu, ithum seihā sāsa. Khareli, aja rāshungda Manipur kala Tangkhul leihali kathi kasār mashokngasakla thanrā khamiya Varivarā chili ithum ningkashi misa. Kakhane sāda, kazāt chili ngasungda ot tuntun shanshan eina sāzatda khalei sorkarwui kathānabing, doctors, nurses, police forces bing kala frontline li ot mangā khangasunga bingwui vang ithum seihā sāmira. Kakathuma sāda, COVID-19 mimao kazā kahaibing, aja kazāhaida isolation ward li pamda kayākha shimkhur chotchāngda chiwui vang phungda leiya, kala kazāda phungda leiya, athumwui vang kala shimkhurwui vang ithum seihā sāmira. Khamateli, miwui ramli pamda khalei kala shimshong ungrāda khalei imaramnaobingwui vang ithum seihā sāphalungra. Seihā sāmida leikho, imaram phungchamnaobing, ayarli kachungkha Varena lumashanmida ot sāngasakda leiya, lairik shuitamzatda leiya. Nathumwui vang ithum ahupva church hili mazangrarsai jilala, ichichāwui khalei apamli seihā sāda leida leilakha, nathumwui khangachāna yaokahomei ina iwui shitkasang ngachānlāk sālala, arui mic hiwui through eina, kala YouTube wui through eina, nathumwui vang seihā sāmida lei kaji hi nathumli ning mateokhavaiwui vang, mik eina katheiya Varivarāwui mathun sāngasakmilākranu ili, nathumwui vang seihā sāmilākda lei. Miwui ramli pānda khalei, kala shimshong ungrāda khalei, shongfali zatda khalei, langmeida imaramnaobing, arui arui quarantine sālaga, narshimli kapam thāda leida khalei, nathum kachivawui vang seihā sāmida leiya, seihā sāmira, kala seihā sāmilākda leiya. Ramnao kachivana seihā sāmida leikho. Khaphangāli, Tangkhul Coordination Committee on COVID-19 wui vang, ithum arui ngathor athumwui vang seihā sāmira. Khatharuka sāda, kazāt hi okathuiwui eina khuithuimihaida, ithum Varena khareli okthui kasā chithāda, okthui khangasak chithāda, ithum okthui ngarumluishit khavaiwui vang, ithumli kasā Akhava Varivara chili seihā sāra. Kashine sāda, imaramnaobingwui manglārin matheinghai khavai. Ithum hikathā lockdown sākahai eina church la makāpaithura. Kala ithum shimshimli zanglaga, ithum akha eina akha seihā sākhangarum, kazip khangarum, ngalā shakazā ranu, Varivarawui vang kaphāwui program, fasting khangarum, ngarumsak saikora hila, ithumwui social gathering maleipaithumada, social distancing hi mangā kakha masāpaimada, aja hikathāwui eina ithumli makaphā chipee china ithumwui manglārin matheinghai khavai, ithumli mashaithuihai khavaiwui vang, ithum manglā hi Prohowui Manglā Kathara china ot sāmida, awui mingwui vang hikathā otshot kashok chi eina thenghaoki kaji mahutpali, chirchomri kahai manglāwui uruwok chi miphu shimkhur kachivali wokshokda, Proholi seihā kasā mataikakhuiya samphang khavai chiwui vang ithum seihā sāra. Hāngkahaiya maram shiniwui vang hunakha ithum message mavāranglakha atam khuiluishitsa. Leikashina pemting kahaiya ithum saikorali leikashiya kasā Akhava Varivara, ithumli huikhamiya Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathor hi ina Varewui kathara hanpam hili nganinglaga, Varewui tuipam pāshok khangai kala hiwui maramli kasat mihaoda, ajawui shokda khalei otshot saikora hili ngaheolaga, pāshokngaida khalei tuipam chi khikhala jilaga, Genesis chapter 18 wui verses 16 kala following passages. Abrahamna Sodomwui vang khiwui vang suihaihaokhala jiakha, Sodom Gomorrah hiwui cheingaruishat kazingramli shākāhaira kaji hi Varena kapangkhui kahaiya amachi akha sāda, Abrahamli Varivarawui kazingraona rāhāngda, Abrahamna awui leishilāk kahaiya awui aru Lot, Sodom Gomorrah wui amatakli pamda khalei saikora chiwui vang, kala Abrahamna okathui mayākhavaiwui amachi akha sāda, ali Varivarana tuingashit sākahai chi phaningungchingda, awui shitkasang masuitālākla ana Sodom Gomorrah wui vang, okathui katongwui vang seihā kasā mamalailākmana. Arui ngathor hi ina saikora hiwui eina shupkhuilaga pāshok khangai pava, Haokaphok kapi kasang 18 tuicha 23 kala aching chi. Kala Abrahamna nganaida angahāna, katharabinglila makaphā athumli ngasoda shimānngasakrala? Chānjam sāda keinung chiwui alungli kathara mi 50 leisāsi kaja, athum kathara 50 chiwui vang keinung chi mayangmila shimānngasakrala? Katharabingli makaphābing eina ngasoda shaokathat, kaja katharabingla makaphābingwui kashimānli zangkhangasak chi nawui eina katāvali leiranu. Chi katāvali thuihaoranu. Okathui katongawui bichar Akhavana mashun bichar masāmimarala? Chieina Prohona Abrahamli hānga, Sodomwui alungli kathara mi 50 leisākha athumwui mangā eina ina keinung katonga khakmira. Verse 26 li latluida pāluishitsa. Chieina Prohona hānga, Sodomwui alungli kathara mi 50 leisākha, athumwui vang eina ina keinung katonga khakmira. Abrahamli Varena tuingashit sākahai tuina. Sodom Gomorrah thingnam thing panda khalei chiwui alungli Abrahamna Sodom Gomorrah wui tuingashit saikora chi shā kala theilaga, ana Varivarali, Varivara nali katheiya mi 50 hiyākhawui ngachaili leisākha, keinung hi huimirala, nana ngākmirala da Varivarali a hotlā kathā, khikha makhaninga chihu kathā, khangasā mi akhana kathā sālala, iwui Varivara leidalei, Varivarana imangwui shitkasang ana ngahānkāmida, okathuiwui amachi akha sāda, iwui naotunwui eina zingram leida khalei sirā, kala ireili leida khalei situi yākha shokngasakra kajiwui shitkasang kachihān chi ana mangapatlākla, awui shitkasang Sodom Gomorrah wui vang ngahuikhamiya khare approach. Aja Sodom Gomorrah wui vang, aja okathui ahupwui vang, ithum chothaira kho. Na iwuili marāshokmara kaji khipānakha mahāngrarmana. Hili khipāna khipāwui vang ngahuira khala? Khipāna khipāwui vang ngahuida lei khala? Aja na khalatta i khalatta ngahuiki kaji atam hi maningla, mibingwui vang Abrahamva atam chitharan ngahuikhamiya ithumwui shitkasang khare avāva Abraham sāsai. Aja ithumwui ngachaili, na i Abrahamli thot kayākha makānrāda awui mirin experience sārākahai, Varivarawui kharinga tuipam ithumwui New Testament hili okthuida khaleiya mithotbing hi ithum shitkasang kayākha rarda chuida, ithum Proholi seihā sālaga kharing atam rāhaira khala kaji hi ithum khalattana examine sālaga Varivarali thuklāk eina seihā kasā, ngahui kakhuiya atam rālāk haira. Aja ithum akha eina akha ngahuimi khangarok, kala i khalattawui vang matailāk eina Varivarali khangahuiya atam rāhaira. Chiwui vang eina shokda khaleiya COVID-19 wunshimui mimao hina ithumli shitkasang mataikhui ngasak khavaiwui vang Varivarana shokkhangasakna kaji hi makhangapata tui akhana da iva hi hāngngaiya. Khiwuivang khala jilaga, kashokshok saikora chi Varivarana shokkhangasakna. Varivara makathei maleilākmana. Kha saikora chili ithumli ngahuikhui khavaiwui vang, a Abrahamwui chānjam hi eina, kala ana Sodom Gomorrah wui vang, a mashā Sodom Gomorrah li mapamsālala, kala shimānki kaji apam chili a khalatta machangsālala, awui shimkhur machangsālala, ana Sodom Gomorrah wui vang, okathuiwui avāva amachi akha ngasā khavaiwui vang Varivarana ngashitmi kahai chi, Varivarali phaningunglaga saikorawui vang ngahuikhamiya Abrahamna mi 50 Sodom Gomorrah li okthuida khaleiya thingnam thing chiwui ngachaili nali shitkasanga mi 50 hi leisākha ngākmira kaji ithumli leikashiya Varivara chi leishiching haoda chieina tangda ana mayāmi. Abrahamna chiwui thili awui khayon khamāng, awui khangachān saikora horhailaga, kasā Akhava Varivara mangāli poluishita. Mi 45 leisākha Varivara mangākmipaira khala se, chieina tangda poi. Mathangli kayākha poluishit khala jiakha mi 40 poluishita. Mathangli kayākha poluishit khala mi 30 poluishita. Mathangli kayākha poluishit khala 20 poluishita. Mathangli kayākha poluishit khala mi 10 poluishita. 10 chieina tangda ina ngatangmira. Ili shitkasanga mi 10 leisānisi kaja ina ngatangmira da ithumli leishiching kaja Varivara, Abrahamwui Varivara, aja mangacheilāk kaja Varivara china chithāda Sodom Gomorrah mashimān ngasakngailākmada ana ngākmi. Chieina tangda ana Varivarana assure sāi. Kha Varivarāwui kaphaning, Varivarāwui ningkachāng mi tharā eina tangda sākasā maleisāmana. Aja ithum Vareli shitkasanga imaramnaobing, Phungcham ramli Phungchamwui context eina yanglaga, Tangkhulwui context eina yanglaga, ali shitkasanga mi kayākha leida lei, awui mingphong ngakhumlaga. Kha ithum kachangkhat ana sāngasak khangaiya miphu mi kayākha leida leili khala kaji hi, na khalatta i khalattawui wuklung hi ichichāna examine kasā atam Abrahamwui khararchan hina phaningung khangasakna. Ithum chieina Abrahamwui atamli Abrahamna Sodom Gomorrahwui vang chiyākha ngakaoda khalei chitharan, ara Varivarāli shitkasanga mi tharā eina tangda maleisāmada. Varivarāwui kazingrao khani chi horāda, awui aru Lotli shimchun rāsāngasaklaga, Lotwui shimkhurli rākazang chi, okathuiwui phasāwui ningai eina ngahai khavai, kathem eina ngahai khavai, Sodom Gomorrahli leida khaleiya wungreibing, kala chiwui kathānabing saikora rālaga rāngalun haowa. Thakta khuishoklu, nali, nawui shimli khumi pamda khalei, shimān ngasakki kajiya mi chi kali leikhala thakta khuishok. Kaji eina Lotna khamong thinghaida, iwui naongalāva khani leiya, mayarnaowui achak matheilākrang kaji khani hi. Chieina tangda Lotna awui naongalāva, awui sinā lupā lan eina sākhuipaiki kaji thāda, awui naongalāvawui chakri khamathā eina suikhuipaiki kaji thāda, okathuiwui ningai eina Lotna chihoshoka. Kha chi Varivarāwui program maningsāmana. Varivarāwui kazingraowui kaphaning maningsāmana. Chi ara chihokashok atam chitharan athumna chila makhuisangthumana. Khiwuivang khala kaja shokphalungra kajiwui program leiping haoda kada, Varivarāwui consideration saikora chi ara pānda khalei mibing china chi makhuisangthu kada, chiwui cheng ngarashat, chui ngarashat saikora chi kazing wungramli Varivarāna ngashantālaga theiser haokada saikora chi resist sāhaowa. Ana mamayāthumana. Mamayāthu kaji eina, nawui shimkhur, nawui naongalāva, nawui rihā, kala nawui saikora khuiki kaji khuiphunglaga, na zatlu. Kānshok chi maningakha nawui shimkhur shimān haora kaji eina, ana Varivarāli poi. Kha shokmeida ngashanpā kaji eina Zoar kaho apam chi eina tangda ili khangaraimilu. Ila hili zangrot haipaishina. Lotwui mirin, okathuiwui phasāwui kathem kashāng kahaolāka. Wui ya phei laa kashong Vareli avā Abrahamwui shitkasangawui tuingashit chili makairarmana. Laa kashong ya okathuiwui sinā lupā lan Sodom Gomorrahwui vaikhurli nganinga. Chithāda sāda Varivarāna matuimida Lot chi kānshok ngasakda Zoar kaho apam chi vāshunglaga mangareiungpaimara kaji chi Lotwui preiva ngareiungda, ngunrop kahai chi ngareiungda a machiwui pākhru ngasāthuihaowa. Saikorawui khararchan hi ithumli matuimida khaleipava khikhala jilaga, Varivarāwui kapangkhui kahaiya shimkhur Abrahamwui aru Lot hi kachikathā mi ngasākhala jilaga, Varivarāli nganailāk eina okthui kasā, Varivarāwui tekhamatei kachungkha experience sākahai, kha okathui phasāwui ringkaphā chiwui vang eina apreiva chili okathuiwui phasāwui ringkaphā china influencer sāthuihaida machiwui pākhru ngasāthuihaowa. Chi ithumli aja ithum shokda khalei otshot saikora hina ithumli matuimida khalei chiya khikhala jilaga, ithum mirin hi okathuiwui mimao COVID-19 hina phasāli kachāng ngasakda hithāda shokda lei kaji, nawuili aja iwuili marāshokrang. Kha ithum pao shāda lei. Saikora hi ithum kathem eina kashāng eina ithumwui otsak kayākha eina kankhui khavai maleimana. Okathuili Prime Minister sālapai, President sālapai, kathem sālapai, kashāng lan kayākhali sālapai. Okathuili kathema apam kayākhali ngachee ngachamlāk kahai shokta aja okathui hiwui ngachaili teomeikap kaja, nemmeikap kaja imaram yur Tangkhulwui context eina yangakha, ithumna khi eina ngararki da, ithumna ngararki kaji chiya Abrahamwui khangahuiwui chi shukhuilaga khangarar maningla ithumwui pangshap maleilākmana. Chiwui vang eina aja ithumna ngararda khalei hiya khikhala jilaga, Varivarana ithumli phākhavai khuirākhamiya rairei akhana kaji hi manglāwui rai akha sāda khangarar maningla ithumwui pangshap maleilākmana kaji hi ithumli Abrahamwui mirin shokkahai hina ithumli haklāk kahai kakasir akha. Phungchamnao leishi ngarok kasā, kayākha katom ngarok kasā, ara ithum na shāng leihaowa da, kala na ram hakhaowa da, na ram rarhaowa da, kala nawui miwun mathāhaowa da, nana chili chihānra kaji chiya ina mamayāmakho. Chikathāwui mirin chiva iwui church maningmakho, chiliva ina iwui nāsungda khalei chiya iwui khon kashi ngasāki kashikho. Chieina chikathāwui mirin chili maringluikhavai, na khareli, nali ina leishilāk eina hokhuida, iwui nao sāngasakra da nana decision khuikahai, nawui decision chi na phei mangaphoklākalu, na ngareiungluishitta, ina sāngasak khangaiya mirin chi sāda na leikashiwui mirin chili ungringlu da, arui ngathor kala aja zimiksho, ajawui situation hili, okathuili leida khalei ithum kachivali hoda khalei hili, ithum kachiva khareli leishi ngarok kasā. Chithāda ithum mashit manaolāk eina leishi ngarokta, Prohowui ningkachāngwui mirin chili ithum okthuikhavaiwui vang Varivarana leishilāk eina kaho akhonna. Aja COVID-19 hi rāshoka da okathui European country li kachungkhana ngachee ngachamlāk eina hiwui vang vaccine na maphāshokrarla leida khalei. Kala langmeida aja ithumwui apam hilila mathang mathang shokda khalei. Hiwui alungli aja rāshungda imaram Phungchamli khipāshiwui naoli, khipāshi shimkhurli, iramli kachā haira, kala kathi kasār shokhaira hiwui vang eina kaji maleilākrangkho. Ithum thākha Proholi ningkashi mamimimala? Ithum ningkashi mida Prohona hiyākha leishida lei kaji hili ithum khipāli leishisi? Proholi leishida lei jilaga iwui khongnainao, iwui ramnaoli ithum maleishiakha, chi Proholi leikashi maningmana. Kha Prohona ithumli leishilu, ili phāunglu, ili mai ngareiunglu kaji chiya, nali ngasopamda khaleiya, na preiva, na gahara, na naongarābing, na shāva, na shāvā, nawui shimkhur Prohowui vang leishi ngarokta ringrumlu kajina. Kala nawui shimkhur mang maningla, nawui khongnainaobing, nawui ramnaobing leishi ngarokta katom ngaroklu kajina. Aja hikathāwui otsak kaphā kasā hili, ithum ngakhun katāwui mirinli ringda khalei ngasāda leiakha, chi Varivarawui ningkachāng kaphāpa maningla, Varivarawui khon kashi ngasāthuihaida Nicolaitan naobingna backsliding sāthuikahai chithāda, ithum chikathāwui mirin Nicolaitan naobingli, mashitkasangabingli Varivarawui khon kashi pokhuikhavai ngasāthuikahai thāda ngasāthuihaipaishina. Aja Varivarana ithumli leishilāk eina kasirda khaleiya akhon akha ngasāda lei kaji ithum mamalailākasa. Chieina leikashiya ramnaobing, apam hili kapamabing ranu, katā khanaili leida khaleibing saikora ranu, ithum Proholi khangakao maningla, ithumwui mirin khipāli chihānura? Ithumwui chihānkhavai maleilākmakho, Varivara maningla. Varivara hina ithumwui kasā khavā Varivara lākho. Chiwui vang eina nathumwui yaokahoma mahokaphayuiya rao i, ina kapangkhuida, i khalatta sāngaida hili rākapam maningmakho. Kha Varivarana aja Phungcham Church building khamathā chakashiwui question maningmana. Aja Phungcham shitkasang mashitkasangwui question maningmana. Kha hiwui vang yaokahoma sālu da kapangkakhui chiwui vang eina, Prohowui vang iwui khangachān khavāt kayākha leisālala, Prohowui mingwui vang i pao hāshoklāka, kala Prohowui mingwui vang i nganinglāka da, aja iwui vang mang maningla, ngachānlāk sālala Abrahamna ili testify sāmikahai hi, nathum saikorawui mangāli testify sāngailāk haoda, arui ngathor atam hitharan hi mic wui through eina, kala YouTube wui through eina, aja Tangkhul Coordination Forum on COVID-19 na kakhum eina seihā sāsa da, okathuili Tangkhulnao leida khalei ahopfully WhatsApp wui through eina, YouTube wui through eina chitheimida khalei atam hitharan hiwui tanja khuilaga ina hi vaomalānngailāk haoda, iwui leikashiya imaram Phungchamnaobing, iwui church maningmana, awui church wui yaohaomana kaji makhailākla, Varivarāwui miktāli ithum akhana kajiwui ningphum ningrai eina ithum Prohowui khamathā pao chi hāshokngarok khavaiwui vang, kala chili mai ngareiungda ithum leishi manongarok khavaiwui vang, hi vaoshokngailāk eina vaokashok hi, i khalattawui wuklung eina vaokashok mangasāranu. Kha Prohowui wuklung eina vaokashok khangasaka Manglā Katharawui otsakna da, ichichāwui khanāli nganākhuilaga, ichichāwui wuklungli ithum zipsangkhuilaga, taikahai mirin hi Prohowui vang ithum raingarar ngarumda, khipāshikha shimkhurli okathuiwui chakkashe kazat china wunshimui hina mahaprolākranu, Varivarāna ngākkhami sālākranu. Nganākhuikahai ithum saikorali Prohona somiranu.